Chasalo Kalabagan Hati Amchaio Samung Sitra Khlainarok by Chopropjakmani te BJP candidate in Nok Swbai Sukrup khlaijakmani Thaino visit khlainani Thangkha Tipra Mothani elected member Jiten Debbarma visit khlaimani Jorawa Asani party muno 2 years 6 Monday Pulin Tipra Mothani Badene Jiten Debbarma Tamani Shaka Khanahoinai di Lokorok Belekhe khahamen bisingo dini oro kaisa Chini Kalabagan Padaro nangjak no miyani salo Chini de Edition general election ni result ni sarigo oro kaisa district rok bai kaisa ro kaisa incident khani ang to miya nijibo angmani pore ang khanaka abon pore oro ang niji phaine o jagao je kotnang tomoni abono nuk phaikang niji baitha ke o jagao to galaikhe krimaise kaisa o jaga kaisa kotna ngi thaka miyao gabono miya to ang oro habna naime habmaliya Ubi pokhe borni ekta tamne bono kaisa ta borok hadul kita lai tong yo botol kita lai tong bage ke miya tang habna musu phanang khawi maliya ke abon bage oro tini khaika haine moni je logo kitar jang marong tam puting kha tam ba abrok tin nai kha nai bon kulu ang te kaisa horon miya khana ka botna paimani ya gulo no kini oda ko Tipra public school he to tik o jagao Chini noklang sanani kalai otabu Chini jirania 15 jirania kholabo ba 15 jirania ST je district council o jagao BJP ni prathi ngiro Chapropjak Chini boromlang Jiten Debbarma wan kamini borok no haipana ango jagao chatai klayo bin buta kai bini nok go to oro kaisa school chalgoi to Tripura public school miya horo ano pun khai ke joro chara ga pori tomo joro mo hi disturb kha ani ke do mutro phaine ani kisu fikar khani ko ga ngamon teine mo ro bisi khlake klaimen pore ro nu kha miya o projekta jagabo je fikar jagoni daroni khana khanabo ui pokhin kita laikani khana ga bun tabang thit sotik semia kubita mabo ang simiya tang so tau poro no pukti khana ka se Tipra Mothani sabdar se bang tini Swbai sanam buso je Tipra Mothani ini to ma heku ani knowledge kuri jo jaga phaine ma heke kun ekta ghotna khani ni am heku ani knowledge kuri so abuna jodi ke bungi tongka hoito boni internal matter ni mano ba hoito alka jaga ni mano take sang ka ang to tin Tipra Mothani sulo mandai puni Tipra Mothani candidate te apply bongkha kintu ang moito bo prodin te klaya ani opponent to kubun borokse nor joto siwo ja Rajesh Debbarma se oro te BJP ni ani opponent ngero ani ke ko mandai puni pro bo bachao ga ang to proshnoi phia ja jaga ang bini pore pun ekta khaini ama hero baksa busu pora oro khaine ang saman pore malai porbo am ke pogro saman ang khana ka so pokre abu to kase nogo gotna ngi thangka angwan pore bo jaga bo ani je khlaini nangman ang khlaika ang na ke pore dino tam khlaini sabu khlaika ang cheri nene siri namno kulo dino Tipra Mothani party ini supporter hui to hangka abo pore dino ang kase strict kase bon against action ana boge ang Kalabagan shimi ashisne koktum Chini Khorang